Alors dans ma série de vidéos sur les raccourcis clavier sur Final Cut Pro 10, on va voir un raccourci très très pratique aujourd'hui qui permet tout simplement de masquer des plans. Alors masquer des plans surtout dans la timeline, dans l'espace de montage. Donc pour masquer un plan, vous faites un clic droit et vous avez la fonction désactiver ici. Et comme vous venez de le voir, le raccourci c'est tout simplement V. Voilà, tout simplement, ça désactive le plan. Et ce qui est intéressant, c'est quand vous avez un plan de coupe comme ça au-dessus du scénario principal, eh bien, vous pouvez désactiver le plan temporairement pour voir ce que donne le montage sans ce plan. D'accord? Si je le déplace un petit peu comme ça, je vais avoir mon plan comme ça sans le plan du dessus et je vais pouvoir le réactiver ensuite pour pouvoir comparer avec et sans, tout simplement. Donc V, le raccourci pour la touche V, tout simplement, hein, pour désactiver un plan ou un son dans Final Cut Pro 10. Voilà pour la petite astuce du jour, merci d'avoir suivi. Comme d'habitude, pour vous abonner au blog, c'est les liens qui sont à gauche de la vidéo. Et moi, je vous dis à demain pour la prochaine.